Spill lemari TV gantung. Oke. Lemari TV gantung ono dia. Ya, jadi ini lemari TV gantung ya. Jadi meja TV lah, bisa dibilang meja TV, ada yang bilang rak TV, itu terserah ya. Ini semuanya digantung, panjangnya 147, tingginya 20, kesininya 25. Untuk top table bagian atas ini pakai motif marmer, dan untuk edging di sini pakai edging PVC ya. Nah, di sini ada laci, 2 laci, tengah-tengah open space.